Nyang keudua, ileumèe fiqah. Putra kaedah fiqah, jangan campakkan diri, termasuk dalam kaedah fiqah, jangan paksakan dirimu dalam musibah. Contoh, itanyoe tajak bak jalan itam, jalan raya nyan. Na moto cukup tiga iplueng. Itanyoe tadong bak keuputusan Allah. Ateueh garéh putusan Allah Taala tadong. Moto cukup tiga iplueng, ék tajeuet koh jalan. Tajeuet. Pakon han tapulang bak Allah? Hai kiban tapulang bak Allah, meunyoe geuteukeudi lé Allah Taala mupok, mupok. Meunyoe hana geuteukeudi han mupok, dan lheueh mupok, meunyoe hana geuteukeudi maté, teukeudi meunyoe ka geuteukeudi maté, adak hana mupok, keupeue that takoh jalan tangieng wiyuneuk? Iya teuka mupok. Pakon keu moto iya, teuka corona hana iya. Padahai meunyoe sama-sama mupok juga maté. Kon nyan nyang geuyue peuyö droe, han geubi böh-böh nyawöng. Man nyoe kiban ka keujadian, nyang bèk latah. Bèk latah deungon masalah, bèk ulok-ulok. Ha, bèk ulok-ulok geutanyoe deungon takdir Allah. Dalam kaedah fiqah, jangan masukkan dirimu dalam kebinasaan. Na meu'oh tamong dalam kebinasaan. Han geubi lôb dalam peunyakit. Ilanya droe keudroe huköm jih hareuem. Nyan na huköm. Berarti meunyoe teukeudi intang nyoe na indikasi, kan hana tapeucaya keu Allah. Sabab dalam Al-Quran Allah Taala geupeugah, bèk na jeuet teufatihah, tapike ka jeuet ban sabab Quran. Tengok baroe jeuet kulhu, nyan pih jeuet kulhu kon jeuet that. Gara-gara sering tajak samadiyah. Meunyoe tatanyong pat meutuléh kulhu, hana ka itupat cit. Putra nan kulhu. Oh. Surat kulhu putra nan. Hai kulhu ju. Na kulhu lam Quran, surat kulhu. Na. Karena biasa meukheun-kheun, sehingga ka jeuet teuk. Lam Quran Allah Taala geupeugah, "Jangan campakkan dirimu dalam kebinasaan." Han geubi böh-böh nyawöng, han geubi geutanyoe lewat beuhe. Ka teurlalu that, na bui teungoh rusak ban lé itak lé ureueng. Jadi na reuncana peugöt droe keu pawang bui awak kah? Até. Bak nyang rayeuk indikasi rhot keu musibah, maka han geubi, han geubi jak. Teumasok dalam ileumèe fiqah, seumbahyang huköm jih soe peurintah seumbahyang? Allah. Nyang ka kabeuet lé awak kah. Nyang ka kabeuet dari matan Takrib, tapi natun Najam matan Takrib, Bajuri nyoe baru Yannah. Ét Yannah nyang ka kabeuet. Teukeudi itanyoe ka trok watèe seumayang, taneuk jak seumayang luhô meuseu. Ataupun itanyoe taneuk jak seumayang asa, paih tateubiet lam bilék taneuk jak bak kulah tajak tueng ie seumayang, na rimueng teungoh jieb ie. Na geujak tueng ie seumayang sigoe ngon rimueng? Pakon? Nyan 'oh watèe ka keujadian lagèe nyan kiban geuyue cok sikap nyan. Nyang geupeugah dalam kitab geuyue paih taneuk teubiet, taneuk jak tayamom, na uleue idang bak pintoe rot. Na uleue idang bak pintoe tanyoe, paih tabuka pintoe, nyan idang uleue seudong. Nyan kiban tapeugah? Pré seumayang? Pré. Putra geupeubuet? Geuyue seumayang hormat seumbahyang teutap seumayang. Hana taplueng bak aturan Allah, seumbahyang teutap. Man geuyue peuyö droe keu rimueng, boh ci jak meunyo ka beuhe that. Tabai rimueng nyang kira tanyoe syara ramai. Hana yo teuka rimueng. Cuman geuyue peujiôh droe ngon rimueng, rimueng nyan hana icuri, hana ituri, nyang teuh manusia. Ijih yaitu peue-peue. Barangkasoe ipajoh. Nyan teuka han ék pike lé, bèk lé tapeugah ureueng biasa, pawang ipajoh. Meunan dalam peukara jih, nyan deungon fiqah. Deungon atoran geutanyoe dalam ileumèe fiqah. Meunyoe ka tateupeue na binasa i luwa, uroe nyoe na ureueng peugah, ka tapeuyö droe corona, corona teumpat. Boh jak rot. Meunyoe biah na yö corona kan, boh ci jak keudéh u nanggroe Cina. Ataupun ci jak lam kawan ureueng ramé. Ci jak peusahom teuka. Ho keu corona? Ho keu corona, cok khèe, ci kheun. Gohlom tayue bukai.